Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 559. Aji laga povitro kitab puribole tu First Raja Khan, chapters 10 through 12. First Raja Khan, chapter 10. Sheba laga rani log kuribole ahia. Aru jitia Sheba laga rani Solomon laga bhal naam hunise, utu Malik laga naam de tai taike janibo nimite tan kotha khan hudibole ahise. Aru tai ekta bisi lamba gari lui kene Jerusalem te ahise. Ut khan logote jun khan masala khan bukhise, aru bisi sona aru dam thakia pathor khan. Aru tai jitia Solomon osor te ahise, tai utu sob kotha tai logote kurise, ji tai mon te asile. Aru Solomon taike tai laga sob kotha laga jawab dise. Tate raja pora eku bi lukai kene thakia nai, ji tai taike koa nai. Aru jitia Sheba laga rani Solomon laga pura dimag saise, aru utu ghor ji tai banaise, aru tai table te kha lua, aru tai nokor khan laga buhia, aru tai nimite kam kuria khan kinika ahise, aru tai khan laga kapur khan, aru taike mudu dia manu khan, aru tai laga kotha ji pora tai utu Malik laga ghor te uthi kene jai. Tai bitor te olop bi atma thakia nai. Aru tai raja ke koise, "Etu hosa khobor asile je ami nijor desh te apuni laga kam khan aru apuni laga dimag nimite hunise. Enika hoile bi ami utu kotha khan biswas kuria nai. Ami ahia tok aru ami laga suku khan etu saise. Aru sabi, utu adha ami ke koa nai. Apuni laga dimag aru dhun ami hunia pora bisi ase. Khushi ase apuni laga manu khan. Khushi ase apuni laga etu nokor khan, jun khan hodai apuni osor te khara thake, aru jun khan apuni laga dimag kotha hunibo pai. Apuni laga Ishwar utu Malik laga asis hobi, jun apuni ke bhal lagise, apuni ke Israel laga raja buhia jaga upor te rakhi kene. Kile koile utu Malik Israel ke hodai bhal lage. Etu nimite tai apuni ke raja banaise, faisla aru bhal niyom kuribole." Aru tai raja ke sona laga 120 talent dise, aru bisi juma kuria masala khan, aru dam thakia pathor khan. Iman bisi masala khan tate ahia nai, ji Sheba laga rani raja Solomon ke dise. Aru Hiram laga bani manu khan bi, jun khan Ophir pora sona anise. Ophir pora bisi almug ghas khan anise, aru dam thakia pathor khan. Aru raja almug ghas khan pora utu Malik laga ghor nimite khuri khan banaise, aru raja laga ghor nimite harp baja khan bi aru gana kuria khan nimite tar baja khan. Tate enika almug ghas khan ahia nai, aji tok enika dikhia bi nai. Aru Raja Solomon Sheba laga rani ke tai bhal lagia sob dise. Tai ji mangise, raja laga dhun pora Solomon khushi hoi kene taike dia piche bi. Enika pora tai ghurise aru tai laga nijor desh te jaise, tai aru tai laga nokor khan. Raja Solomon laga dhun. Itya ek saal te Solomon osor te ahia sona laga ojon asile 600 tin bar 20 aru 6 sona laga talent. Etu chari kena tai mahajan manu khan pora pai thake aru mahajan khan nimite masala ania manu khan pora aru pura Arabia laga raja khan pora aru utu desh laga governor khan pora. Aru Raja Solomon sona mari kene 200 nisan khan banaise. Ekta nisan te 600 sona laga shekel jaise. Aru tai sona mari kene 300 tel thal khan banaise. 3 pound sona ekta thal te jaise. Aru raja etu khan Lebanon laga jungle ghor te rakhise. Etu opor te raja hati daat pora ekta dangor raja buhia jaga banaise. Aru etu opor te bhal sona lagaise. Utu raja buhia jaga te satta siri khan ase. Aru raja buhia jaga opor te bichi phini gol ase. aro buhia jaga laga duita phene hat rakhia jaga ase, aro utu kinar te duita bhag janwar khara hoi kene ase, aro utu chuita siri khan opor te 12ta bhag janwar khara hoi kene ase, ekta ek phene aro dusra ekta dusra phene. Eneka dusra kunba desh te bi banai kena nai. Aro Raja Solomon laga sob glass khan sona laga asile, aro Lebanon laga jungle ghor te sob borton khan asul sona laga asile. Eku bi chandi laga thakia nai. Solomon laga din khan te etu ke eku hisab nai. Kile koile samundar te raja logote Tarshish laga ekta pani sipoi khan asile, Hiram laga pani sipoi khan logote. 3 sal te ek bar Tarshish laga pani sipoi khan ahi thake, sona loi kene aro chandi aro hati daat aro bandur khan aro mayor chiria khan. Enika pura Raja Solomon dhon te aro dimag te etu prithibi laga sob raja khan ke par kurise. Aro pura prithibi Solomon ke bisarise, tai laga dimag hunibo nimite je Ishwar tai laga mon te rakhise. Aro tai khan sob manu nijor saman anise, chandi laga borton khan, aro sona laga borton khan, aro kapur khan, aro hatiyar, aro masala khan, ghora khan, aro khujur khan, sal piche sal hoi thake. Aro Solomon ghora gari khan aro ghora cholabo manu khan ke eke logote joma kurise. Aro tai logote 1400 ghora gari khan asile, aro 12,000 ghora cholabo manu khan, jun khan ke tai ghora gari khan laga town khan te rakhise, aro Jerusalem te raja logote. Aro raja Jerusalem te chandi ke pathor nishina banaise, aro cedar khuri khan tai bihar niche thakia sycamore ghas khan nishina banaise, bishi hua nimite. Aro Solomon logote Egypt pura ania ghora khan asile, aro linen suta, raja laga mahajan khan utu linen suta ke ekta dam di kene kinibo. Aro ekta ghora gari uthi kene ahibo, aro Egypt te ulai kena jabo, 600 chandi laga shekel pura, aro ekta ghora nimite 150. Aro enika asile, Hittite jati khan laga sob raja khan nimite, aro Syria laga raja khan nimite, tai khan laga nijor kharcha pura tai khan etu khan ulai anibo. First Raja khan chapter 11. Solomon Ishwar pura alag hoise. Hoile bi Solomon bishi alag alag maiki khan ke bhal lagise. Pharaoh laga chokri logote Moab jati khan laga maiki khan, Ammon jati khan, Edom jati khan, Sidon jati khan, aro Hittite jati khan. Utu desh khan laga ji nimite utu malik Israel laga bacha khan ke koise, "Apuni khan tai khan bhitor te najabi, tai khan bi apuni khan bhitor te nahibo. Kile koile, ji hoile bi tai khan apuni khan laga mon tai khan laga ishwar khan phini lui jabo." Solomon bhal lagi kene etu khan ke thurise. Aro tai logote 700 maiki asile, raja laga chukri khan, aro 300 maiki nokorni, aro tai laga maiki khan tai mon ghuraise. Kile koile enika hoise, jetia Solomon bura hoise, tetia tai maiki khan tai mon dusra ishwar khan phini ghuraise. Aro tai laga mon tai laga Ishwar utu malik phini thik thakia nai, jinika tai baba David laga mon asile. Aro Solomon Sidon jati khan laga maiki ishwar Ashtoreth piche jaise, aro Ammon jati khan laga sorom nathakia Milcom piche. Aro Solomon utu malik osor te bia kurise, aro utu malik piche bura ja nai, jinika tai baba David kurise. Etu piche Solomon Chemosh nimite ekta ucha jaga banaise, Moab laga khin lagia utu bahar te ji Jerusalem age ase, aro Molek nimite Ammon laga bacha khan laga khin lagia. Aro enika nisina tai nijor sob alag alag maiki khan nimite kurise, jun khan tai khan laga ishwar khan osor te agarbatti julai thake, aro kati kene puja kure. Aro utu malik Solomon opor te khong hoise, Kile koile tai laga mon Israel laga Ishwar utu Malik para ghurise, jun tai osor te dui bar ahise. Aru taike etu nimite koise, titia tai dusra ishwar khan piche najabo. Hoile bi tai utu kuria nai, ji utu Malik koise. Ji nimite utu Malik Solomon ke koise, apuni nimite iman kurise, aru apuni ami laga kotha milai kene rakhia, aru ami laga niyom khan manya nai, ji ami apuni ke koise, ami ji hoile bi etu desh apuni pura lobo, aru etu apuni laga nokor ke dibo. Enika hoile bi ami etu apuni laga din khan te nakuribo, apuni baba David nimite. Hoile bi ami etu apuni chokora laga hat pura lobo. Enika hoile bi ami pura desh nalobo. Hoile bi ami apuni chokora ke ekta jati dibo, ami laga nokor David nimite, aro Jerusalem nimite, ji ami bisarise. Solomon laga dusman khan. Aru utu Malik Solomon osor te ekta dusman hilai kena uthaise. Edom jati Hadad, tai Edom te raja laga bichun pura asile. Kile koile enika hoise, jitia David Edom te asile, aru sipoi khan laga captain Joab muria ke kobor dibole upor te jaise, tai Edom te sob mota ke murai dia piche, 6 mahina tok Joab pura Israel logote tate thakise. Edom te sob mota ke khotom kuria tok. Titia Hadad bolaise, tai aro tai logote tai baba laga kunba Edom jati nokor khan Egypt te jabo nimite. Hadad titia ekta chutu bacha asile. Aro tai khan Midian pura jabole uthise, aro Paran te ahise. Aro tai khan nijer logote Paran laga manu khan ke luise, aro tai khan Egypt te ahise. Egypt laga raja Pharaoh osor te, jun tai ke ekta ghor dise, aro tai ke kha lua khan rakhibo dise, aro tai ke jaga dise. Aro Hadad Pharaoh osor te bishi morom paise. Etu pura tai nijer maiki laga bhuini ke tai laga maiki hobo dise, Rani Tahpenes laga bhuini. Aro Tahpenes laga bhuini tai nimite tai laga chokora Genubat pukhise, jun ke Tahpenes Pharaoh laga ghor te palise. Aro Genubat Pharaoh laga chokora khan majo te Pharaoh laga ghor te thakise. Aro jitia Hadad Egypt te hunise, David tai baba khan logote ghumaise, aro sipoi khan laga captain Joab murise, Hadad Pharaoh ke koise, "Ami ke jabo dibi, titia ami ami laga nijer desh te jabo paribo." Titia Pharaoh tai ke koise, "Hoile bi apuni ami logote ki komti hoise? Titia sabi, apuni laga nijer desh te jabole apuni bisari ase." Aru tai jawab dise, "Eku bi nohoi, enika hoile bi, ji hoile bi ami ke jabo dibi." Aru Ishwar tai opor te dusra ekta dusman ke hilaise, Eliada laga chokora Rezon, jun tai laga malik Zobah laga raja Hadadezer pura polaise. Aru tai nijer osor te manu khan joma kurise, aru ekta bhag opor te captain hoise. Jitia David tai khan laga kunba ke Zobah te muraise, aru tai khan Damascus te jaise, aru tate thakise, aru Damascus te cholaise. Jeroboam ke kuria Ishwar laga kosom. Aru Nebat laga chokora Jeroboam, Zeruiah laga ekta Ephrath jati, Solomon laga nokor, jun laga ama laga naam asile Zeruiah, ekta mota muria buri maiki, tai bi raja ulta nijer hat uthaise. Aru etu nimite tai nijer hat raja ulta uthaise, Solomon mailo banaise, aru tai baba David laga town laga bera khan thik kurise. Aru utu manu Jeroboam bhoi nakuria ekta takat thakia manu asile. Aru Solomon dikhise utu jawan manu kam kuribo pari ase. Tai tai ke Joseph laga bura ghor opor te malik banaise. Aru utu humoi te enika hoise, jitia Jeroboam Jerusalem pura ulai kena jaise, titia Shilon jati prophet Ahijah tai ke rasta te paise. Aru tai ekta notun kapur lagai kena asile. Aru tai khan duijon kheti te ekla asile. Aru Ahijah utu notun kapur dhurise, ji tai lagai kene asile. Aru etu ke 12ta tukra kuri kene phataise. Aru tai Jeroboam ke koise, "Apuni 10ta tukra lobi, kile koile utu Malik enika koi ase, Israel laga Ishwar, sabi, ami Solomon laga hath pora etu desh ke phatabo, aru apuni ke 10ta jati khan dibo. Hoile bi ami laga nokor David nimite tai logote ekta jati thakibo, aru Jerusalem nimite utu town ji ami Israel laga sob jati khan pora bisarise. Kile koile takhan ami ke charise, aru Zidon jati khan laga maiki ishwar Ashtoreth ke puja kurise, aru Moab jati khan laga ishwar Chemosh ke, aru Ammon laga bacha khan laga ishwar Milcom ke, aru ami laga rasta te birai kena nai, utu kuribole ji ami osor te thik ase, aru ami laga niyom khan aru ami laga faisla khan rakhibole, jinika tai baba David kurise. Enika hoile bi ami tai hath pora pura desh nalobo. Hoile bi ami laga nokor David nimite ami tai ke tai laga jibon laga pura din neta banai kena rakhibo, jun ke ami bisarise, kile koile tai ami laga kotha khan aru ami laga niyom khan manise. Hoile bi ami etu desh tai chokora laga hath pora lobo, aru etu apuni ke dibo, matlab 10ta jati. Aru tai chokora ke ami ekta jati dibo, titia ami laga nokor David logote Jerusalem te ami osor te ekta ujala thakibo. Utu town te ji jaga te ami nijor nam rakhibo nimite bisarise. Aru ami apuni ke lobo, aru apuni laga atma bhal lagia hisab te apuni cholabo, aru Israel opor te raja hobo. Aru enika hobo, ami apuni ke koi dia sob kotha hisab te manise koile, aru ami rasta te biraise koile, aru ami osor te ki bhal ase kurile, ami laga niyom khan aru ami laga kotha khan manile, jinika ami laga nokor David kurise, titia ami apuni logote thakibo, aru apuni ke ekta thik ghor banabo, jinika ami David nimite banaise, aru apuni ke Israel dibo. Aru etu nimite ami David laga vision ke diktar dibo, hoile bi hodai nimite nohoi." Etu nimite Solomon Jeroboam ke morabo bisarise, aru Jeroboam uthise aru Egypt te polaise, Egypt laga raja Shishak osor te, aru Solomon moria tok Egypt te asile. Solomon laga moria aru bachi kene thakia Solomon laga kam khan aru sob ji tai kurise aru tai laga dimag, etu khan Solomon laga kam khan laga kitab te likhi kene thakia nohoi? Aru utu homoi te ji Solomon Jerusalem pora pura Israel opor te cholaise, 40 sal asile. Aru Solomon nijor baba khan logote ghumaise, aru tai baba David laga town te kobor dise, aru tai chokora Rehoboam tai putili cholaise. First Raja khan chapter 12. Uttar jati khan juchibole uthise. Aru Rehoboam Shechem te jaise. Kile koile pura Israel tai ke raja banabo nimite Shechem te ahise. Aru enika hoise, jetia Nebat laga chokora Jeroboam, jun etia bi Egypt te asile, etu hunise, kile koile tai Solomon osor pora polaise aru Jeroboam Egypt te thakise. Titia tai khan phataise aru tai ke matise, aru Jeroboam aru Israel laga pura mondoli ahise, aru Rehoboam logote kotha kurise, koise, "Apuni baba ami khan laga hal khuri diktar banaise. Etu nimite apuni kuribi, etia apuni baba laga etu diktar kam ke, aru etu bhari hal khuri ke ji tai apuni khan opor te rakhise, halka aru ami khan apuni laga kam kuribo." Aru tai koise tai khan ke, "Etia pora 3 din nimite jabi, etu piche aru bi ami osor te ahibi." Aru utu manu khan jaise. Aru Raja Rehoboam bura manu khan logote kotha kurise, jun khan tai baba Solomon osor te khara thakise, jetia tai titia bi jinda asile, aru koise, "Apuni khan ki koi ase? Titia ami etu manu khan ke jawab dibo paribo." Aru tai khan tai logote kotha kurise, koise, Aji apuni etu manu khan laga nokar hoise koile, aru taikhan kam kurise, aru taikhan ke jawab dibo, aru taikhan osor te bhal kotha khan kobo. Titia taikhan hodai nimite apuni laga nokar hobo." Hoile bi tai utu bura manu khan laga kotha charise, ji taikhan tai ke dise, aru utu jawan manu khan logote kotha milaise, jun khan tai logote dangor hoise, jun khan tai osor te khara thakise. Aru tai taikhan ke koise, "Apuni khan ki bhabona di ase, titia ami khan etu manu khan ke jawab dibo paribo? Jun khan ami logote kotha kurise, koise, 'Apuni baba ami khan opor te rakhi hal khuri ke halka kuribi.'" Aru utu jawan manu khan, jun khan tai logote dangor hoise, tai osor te kotha kurise, koise, "Enika apuni etu manu khan logote kotha kuribi, jun apuni logote kotha kurise, koise, 'Apuni baba ami khan laga hal khuri bhari banaise, hoile bi apuni etu ami khan nimite halka kuribi.' Enika apuni taikhan ke kobi, 'Ami laga chutu anguli ami baba laga komor pora mosto hobo. Aru etia, jitia ami baba apuni khan opor te ekta bhari hal khuri rakhise, ami apuni khan hal khuri te milabo. Ami baba apuni khan ke rusi lathi khan pora marise, hoile bi ami apuni khan ke bichu khera khan pora maribo.'" Aru etu pora Jeroboam aru utu sob manu khan tisra din te Rehoboam osor te ahise, jinika raja jani ase, koise, "Tisra din te ami osor te aru bi ahibi." Aru raja manu khan ke bia pora jawab dise, aru utu bura manu khan laga kotha charise, ji taikhan tai ke dise. Aru taikhan logote utu jawan manu khan laga kotha hisab te kotha kurise, koise, "Ami baba apuni khan laga hal khuri bhari banaise, aru ami apuni khan laga hal khuri te milabo. Ami baba apuni khan ke rusi lathi khan pora bi marise, hoile bi ami apuni khan ke bichu khera khan pora maribo." Ki nimite raja utu manu khan ke hunia nai koile, kile koile itu utu malik pora asile, titia tai koi dia nisina hobo paribo, ji utu malik Shilon jati Ahijah pora Nebat laga chokora Jeroboam osor te koise. Enika pora jitia pura Israel saise, raja taikhan ke nahunia hoise. Utu manu khan raja ke jawab dise, koise, "David logote ami khan laga ki bhag ase? Jesse laga chokora logote ami khan laga jaga bi nai. Apuni khan laga triple ghor khan te, O Israel, etia apuni laga nijor ghor sabi, David." Enika pora Israel nijor triple ghor khan te jaise. Hoile bi Israel laga utu bacha khan hoile jun khan Judah laga town khan te thaki ase, Rehoboam taikhan opor te chulaise. Etu piche Raja Rehoboam Adoram ke pataise, jun tax loi thake. Aru pura Israel taike pathor khan pora marise, titia tai murise. Etu nimite Raja Rehoboam nijor ghora gari te uthibo nimite joldi kurise, Jerusalem te polabo nimite. Enika pora Israel aji tok David laga ghor ulta chuchibo uthise. Aru enika hoise, jitia pura Israel hunise Jeroboam aru bi ahise, titia taikhan pataise aru taike mondoli osor te matise, aru taike pura Israel opor te raja banaise. Tate kun bi David laga ghor piche te ja nai, hoile bi khali Judah jati. Shemaiah laga prophecy. Aru jitia Rehoboam Jerusalem te ahise, tai pura Judah laga ghor ke joma kurise, Benjamin jati logote 120,000 bisaria manu khan, jun khan bhal lorai kuria khan ase, Israel laga ghor logote lorai kuribo nimite, utu desh ke Solomon laga chokora Rehoboam logote aru bi anibo nimite. Hoile bi, Ishwar laga kotha, Ishwar laga manu Shemaiah osor te ahise, koise, Rehoboam osor te kotha kuribi, Solomon laga chokora, Judah laga raja, aru Judah aru Benjamin laga pura ghor logote, aru bachi kene thakia manu khan logote kobi, enika utu malik koise, apuni khan opor te najabi, nijor bhai kokai khan Israel laga bacha khan logote lorai bi nakuribi. Sob manu nijor ghor te wapas hobi. Kile koile etu saman ami pora ase. Etu nimite tai khan utu malik laga kotha manise aru jabole wapas hoise utu malik laga kotha hisab te. Jeroboam utu malik pora alag hoise. Etu piche Jeroboam Ephraim bahar te Shechem banaise aru tate thakise aru tate pura ulai kene jaise aru Peniel banaise. Aru Jeroboam nijor mon te koise, "Itya etu desh David laga ghor logote wapas hobo." Etu manu khan opor te Jerusalem te utu malik laga ghor te kati kene puja kuribo jaise koile, titya etu manu khan laga mon aru bi tai khan laga malik phine ghuribo. Matlab, Juda laga raja Rehoboam phine, aru tai khan ami ke morai dibo, aru Juda laga raja Rehoboam osor te aru bi jabo. Etu opor te raja kotha milaise aru sona laga duita guru bacha banaise, aru tai khan ke koise, "Apuni khan opor Jerusalem te jabole bishi diktar ase. Sabi, apuni khan laga Ishwar khan, O Israel, je apuni khan ke uthai kene Egypt jaga pora ulai anise." Aru tai ekta Bethel te rakhise, aru dusra tai Dan te rakhise. Aru etu saman ekta pap hoise. Kile koile manu khan ekta osor te puja kuribo jaise, matlab Dan te. Aru tai ucha jaga khan laga ekta ghor banaise, aru nichi jati manu khan ke pujari banaise, jun khan Levi laga chokra khan pora nohoi. Bethel te puja kuria bi bia hoise. Aru Jeroboam 8 mahina te pobitro laga ekta puja rakhise. Utu mahina laga 15 din te utu puja nisina ji Juda te ase, aru tai utu puja jaga opor te dise. Enika tai Bethel te kurise, utu guru bacha khan osor te kati kena puja kurise, ji tai banaise. Enika pura tai Bethel te ji puja jaga banaise, tate 8 mahina laga 15 din te puja di dise. Matlab, utu mahina te ji tai niche mon pura banaise. Aru Israel laga bacha khan osor te ekta puja nimite pobitro kurise. Aru tai utu puja jaga opor te puja kurise, aru agarbatti jolaise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru pobitro atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar hi sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.